ja Rauno Tutk ka siin meie juures. Rauno, palju õnne alustuseks. Aitäh. Ats rääkis väga pikalt sellest, et kaks meeskonda, kellel natukene nagu stiilid põrkuvad, et teiel rõhuta kogemusele, võib-olla natuke rohkem jõulisusele ja nemad tahavad hästi palju palliga mängida sellist lühikest söötud tagant lühikesega. Kuidas sa sellele mängule tagasi vaatad? Et kõrvalt vaatajale oli nagu väga, väga põnev heitlus, kuidas mängida oli seda mängu? Mängida on täpselt samamoodi. Ega, no, loogiline on, et me ju tahame tulemus saada. Et ja hetkel see, mida meie teeme, mis moodi me mängime, see on treeneri poolt ette kirjutatud ja meie täidame vastu korraldust. Ma arvan, et nii kaua kui tulemust on, nii kaua me oleme treeneri taga ja täpselt samamoodi võistkond elab selle nimel, et saada need punktid kätte tabelisse. See võidu ära, seal sa said ise ka päris kõva panus anda. Oli see nagu selline instinktiivne reaktsioon, et sa nägid, et sealt saab vahelt võtta või on see ikkagi üks asi, millele on ka nagu kõvasti tähelepanu pööratud enne mängu, et Kalev mängib nii ja sealt saab neid nõelata? Täpselt, Kalev mängib nii ja nii on saabki nõelata. Et seal oligi, kas see, noh, kui oleks märjem muru olnud, oleks lipsanud kiiremini, ei oleks saanud vahele. Aga minu õnneks piisavalt nõrg sööt täpselt ajastatud vahelt ära ja võib-olla suutsin tähelepanu, just enne rääkisime tee väljaga natuke juttu ja sinna see läks. Mina kasutasin tema nii-öelda selle ära. Tema noorem vähekene. See ongi see koht vist, kus kogemused maksavad? Ei tea, kas see on, aga eks ta mängude jooksul on tulnud. Jah, sedasi. Et, eesmärk oli kõrgelt pressida, tegime ära, tuli tulemus. Tundub, et te mängite praegu niimoodi ka mõnusalt pingevabalt, et viies koht hetkel tundub, et sealt kõrgemale tõusta on keeruline, aga meeskonna mängus on nagu näha sellist vabadust ja rahu või kuidas? Absoluutselt, ega koht kohaks, et mäng on oluline, mis me järgmine mäng on, et seda lähme jälle trenni, järgmise mängu võtame ette ja nii me samm-sammult lähme, et kui õnnestub midagi parem, saame edasi, saame natukene rohkem punkte jälle ja väheke lähemale, kui siin Paide nüüd võitis ka eile. Et ega see ei ole oluline ju, kuidas mängivad teised, oluline see, kuidas meie mängime. Tiha periood kõigil meeskondadel seljada, aga kui väga praegu seda väikestki hingetõmbe hetke vaja on või kui rasked on viimased, ütleme, 8-9 päeva teie jaoks on olnud? Ei ole raske. Võistkond praegu on hästi ettevalmistatud, et meil ei ole füüsisega probleeme. Et ainult, mis on kaardid ja vigastused, ega muud, aga see vigastused on terve hooaeg olnud, nii et nende taha enam ei saa, nüüd on ainult kaardid. Käib aisa juurde. Jah, täpselt. Aitäh sulle ja jõudu.